Ko te mau rākau ki au, he mea he whakatau i au anō, he whakakaha i aku pūkenga ki roto i te ao Māori. Ko te mau rākau ki au, ko tōku oranga. Nā te taiaha nei i whakaora au, ā, kia tika ai au anō i tēnei ao, te ao kiko i ēnei rā. He nui ngā take, ngā huarahi pāngia ai, tāmi ai rānei, whakaawe ai rānei ngā mahi mau rākau nei e te ao e mōhio nei tātou. Ko tētahi o ngā huarahi matua nō te tau 1907, arā te Tohunga Suppression Act, i hāmenetia, i hakaturengia kia kauaka ngā tohunga e kawe i ō rātou, e whakaako i ō rātou mātauranga. Nō reira, koia tērā tētahi āhuatanga nui, ko taua ture. I heke mai ngā momo mau rākau i ngā atua. He atua, he momo rākau, he atua, he momo rākau. Ko ngā kōrero kei tēnā iwi, kei tēnā iwi, kei tēnā iwi. Te hoahoa o ia momo rākau e hāngai ana ki te taketake, ki tōna taketake ngā atua. Um, nō reira, he, he wānanga nui uh, kei ia rākau. Ehara i te mea, oh, ka pai, ka ako āhei, engari me ako tonu koe i ōna, uh, i ōna takutaku, me ako tonu koe i ngā kōrero mō ia āhei, me ako tonu koe, uh, ma, ma kona hoki ka whakahau i ō, i ō hunuku, uh, te rere o wāwae, uh, te rere o ngā ringa, te tū hoki o te tangata. Uh, Me, me hāngai ki taua atua. He tāwaha ki te ao tūroa, ki te ao mārama, e whakawhanake i te tangata, i ōna whakaaro, ā, kia ngingiha ai tōna wairua Māori, whakapakari ai tōna tinana, Ā, kia pai ai tōna kōkiritanga ahakoa ki whea e haere ai. Koia he mea hei hono ki aku tīpuna, ki a au anō, ki taku whānau, ā, ki taku whakapapa anō hoki. Koia, koia tērā te tino, ā, ki ahau. Ko te wānanga o te tangata, ā, i a ia anō. Ā, te kuhu ki roto ki ngā horopaki wero nui i a koe, whakamātau nui i a koe. Engari ki te ako i te mau rākau, ki te ako koe e pēhea te whakamau tonu i a koe tonu.